anhygoel ofnadwy yma. A mae yna un menyw gyda fi fan hyn sy'n dod jyst bob wythnos. So fi'n mynd i ofyn i fi pam mae e'n dod i Splash. Helo. Helo, sy'n ei ffeirio. Dim ond mae'n gofyn i'r camera hefyd. Beth ych chi'n cael mas o dod i Splash gyda'r babi? Wel, ni'n credu bod yn gyfle arbennig iddyn nhw ddechrau o'r cyfarwydd ar dŵr. Cyfle rydw i sydd ddim amser am nid fe, so fi'n credu bod yn bwysig bod yn cael a rhoi hyder iddyn nhw yn y dŵr. Wel, y plant eraill yn y dŵr, beth fel yna. O'ch chi'n teimlo tymed bach yn mannoch yn fawr, o'ch chi'n dod yn yngi te. O'ch chi'n gweld bod yn grŵp sy'n agor a'ch law i chi o mewn te. Beth fi'n meddwl yw bod dim chi'n teimlo'n awkward bod yn y dŵr. Na, ddim defnydd o gwbl, fi'n credu bod e'r un peth i bawb. A mwynhau bob wythnos, plant yn mwynhau hefyd. Fel ych chi wedi gweld y babi dod mlaen? O, bob wythnos. Ydyn hyder yn dod. Beth amdano cysgu a bita? Dwi'n cofio mewn yn gweud yn cysgu mwy ar ôl bod yn hynny. Wel, dwi'n gwybod posib, achos mae'n ofyn hyn nawr. Draw i sbrin a pan maen nhw'n cysgu, rhaid nhw wedi mabu wedi.